basamu kizira ndi cyane yumvise muri no azi ngo ni umugenzi uyu mukobwa wacu arenze kwitwa umugenzi uri mukacagiye kuza yari yavuze amahere yo kuja hanze nawe wavuze akatagiye inshuti ucitwa umugenzi wese ucitwa umuvukanyi wese wavuze ashavuye Nse kijya gihe cy'amavume cyari gikomeye. Uzi ko kijya gihe ntaturagati. Kijya gihe rero ko umuntu wacu je kubwana avuga ati namaze uhera umuntu yasaze. Twari twabikuye mu mutwe. Ntaguhenda. Cyege gikomeye. Ya muzungu wacu ati ko yosomera ku munota wanyu. Na umuntu nyene je sinzi aho yayakuye. Akaba araho yayivye. Nivyo ngwanda kugira. Ntimuzoze kunsohora muri iyi. Iyi nzu barangije kuyinyandika. Nivyo ngomana kubwira uwo basamu niwe yamuhaye ayo mahera basamu niwe yamuhaye ayo mahera ayakuye aratunze cyane mu mukobwa se n'umutunzi rero niwe mukobwa umwe kwase ico gihe yaratuye na satabizi kugira mufashe urumva ugenzi cyagenda urarenze urabona ibi byose turi mu iyi ibi byose biri ni kudra si basamu none kudra yari yose bigenze gute iyo kandi abantu bari kugenda ntuzi ko byari byahetse ariko rero sha nibyo kubera basamu yahaye kudra uburyo bwo kudra ariteza imbere araduteza imbere ariko yabaye ikiraro niwe soko y'ibi byose kirumvikana niyo mpamvu rero kudra ariyo ntangiriro yo kugura umutima wiwe kuko nta mukobwa yokora ibintu mwene ivyo akemera gukora ikintu mwene ico urabona ko abavukanye harimo na mwene wanyu ko yari yazi kugufasha kandi bijya gufisa nico gituma kudra dahindukiza amaso nivyo aguma kuri uwo mukobwa kumbe nuwo basamu uwo nuwo bintu yamukoreye nta numwe ibimukorera ariko twari ndambaye ibara rero niba ari yitwa ndavuye mu bagabo ndake akaba ari ibyo ndakesira yewe kaye ndandavuye basha nzihindukiza mu ijambo n'umugabo umugabo yihindukiza mu kirago atihindukiza mu sinzi ko tubigenza urumva munyana n'ubunyene nubonye ya shati yanzaniye cyane nayibonye nawe urake munyana urumva kamuki nawe urakira hajya munyana ndakubwatire ngo umwizeza ibintu utazi mwemereye nk'umugabo ndakubwira ngo jewe ngishise urugo ninavuga nibibanduka urabyumva nimbira kudra akurongore azorongora wewe yewe ubu rero ndabona ko kudra adashobora kunyemerera kurongora munya akabari basamu yamuhaye ayo mahera n'ingene twari twataye umutwe ibintu byose byapfuye tukamera erega burya twabaye nk'abazutse kuri rya dose kumwe twazuwe na basamu niwe nta wundi basha sinzi ko bizogenda asha niwe azocuwambaye munyana ingene ashaka kurongorwa na kudra atarongowe na kudra azoduteza inkuba barondera ko bigenza rero n'ahandi bigenze gute none ko ari wowe wahora umbwira inama bigenze gute bwira uko bigenda je kugani ntabyo mbona kwe wowe cyo bamwangira munyana oya bamwangira yitire umwana jewe mbona basame afise isatunze azobura umugabo na munyana nyene arungoga iwacu kuko nawe nyene afise amarira nje mu yandi ivyo byose nivyo nivugisha ariko urumva sinzi uko bizogenda yo mukama w'ikigongwe ndambaye ibara ntaye isoko umuzungu na nzunga tuvuye ikamara kurondera umuntu twawe habindi urarabyo uko bigenza nawe ndajorewe asha amajambo arambiranye
Je wiyemeje urarawe ushikana. Abagabo bavuga bashize. Urakomeye. Akomeye? Amakuru y'akazi. Amakuru y'akazi ni meza. Imana ishimwe biragende kandi heza. Kazi ni sawa nyine turashimira, ariko rero mu kazi gani yakashushe. Nicyo nicyo. Aho mbona nta mahoro, nta mutekano, nta munezero. Mfashe ikintu iki? Kimwe cyonyine. Ndari kumenya imbere y'umugenzi wanjye. Byagenda neza nk'uko ndabyifuza. Aza kunezerwa. Sibyo? Shaka gufasha umuntu. Asaba ngo twari kubihiriza. Presse les gens, roi Khaled, hôpital militaire. Shukuru. Akora icyo kintu nk'umuganga. Kandi wowe urazi Yusuf baba mushesha kuri wewe. Sawa. Muga ufashe kuri icyo kintu. Kandi uzokora. Nyambara ifana iri mu rugo. Icyo kintu nta kintu bashobora gukora. Ntacyo ushobora gute? Wacu utazi. Nta kintu bashobora, je ntabyo nzi, genda ubaze boss. Simba ndibize ngana. Wari umukozi wa boss. Ndi umukozi wa boss ngajimba ndibize n'akazi. Umva ingorane ziri wewe ntazo ziwe. Ibyo nga mu mashini ndabizi. Mugiti wewe ntazo. Ndamwica boss. Uzakubara gusa komeye. Esa mama. Shukuru. Turabagaba. Kandi by'abagabo biri hagati y'abagabo. Sibyo? Sinoishi wote zukirasha. Shukuru. Please mfasha just mbwira ibitaro. Sibyo? Hama basi kumvika ushaka ndani. Ushaka ndani. Hano mwanya uri kuranjana. Burya nawe fata Jones. Shukuru. Niba mwaziranye boss amaye ibintu nkora yambwiye ko saa neza kwanda mpaye dosiyo zuzuye. Mumfashe mubabarire bwene. Ngire kuti basigene mubarize boss. Uwo muyaga mubabo ugenda ugiye gutwara. Umwanya rero kiri yoreka ndakoresha ntujyane ugende basi nta kirecece. Shukuru ndakubwira. Ibyo urukura kwa nirushije ibyo tugashaka. Sawa. Wajibu nkamira. Nibyo mahoro basi. Nibyo mahoro. Nakubwiye ati basaba boy. Mereka kurang kayak gitu. Basi kugenda nawe. Abantu barataka kuvuga bari mu kazi. Ariko rero nuvuga usigaje nyine. Ngiye gutega Oya na. Oya no musina wanje kuvanga. Andazi. Uyu munsi ndiyica. Uragwaye? Nukuje umunsi sinzi ikintu nigira. Wabaye kino. Ngishano kugira mpfe. Nakamara ufite kubabisa. Muvyo utagu. Singazi. Nibiki? None habaye kino. Ningorane nyabaki. Banzogore Nje shaka neva. Shaka kudra. umviriza none ibintu byatuma wiyahu Shangazi jenda mukunda kudra nkashaka kumbona nkashaka ihangane nkashaka kuba yuko ndamukunda ihangane ibintu ni bukebuke ihangane akamaro je maze kuri iyi si Umviriza. ntari kumwe na kudra shangazi. Umviriza basi Oya. umviriza Shora kumviriza je. urazi ko ndakukunda nyumviriza ndakubwira umviriza ndakubwira herana
kumuzira mutware bukebuke sivyo Oya. urazi ko atagiye kinini amazi aje wowe mutware bukebuke Tangazo azogukunda yayo je ndamukunda cyane kuri katanyumva. ihangane bukebuke Oya je ngiye kwisuma mfume pana akamaro ufise ko kuba kuri iyi si. oya Oya. ivyo ntuse kubivuga no kubivuga imana yivyumva ivyo bintu ukiriza wewe mutware bukebuke umwiyegereze nanje nzoza ndagerageza kugira ndamwegereza bukebuke ndamubwira yuko uri umukobwa mwiza uri umwana mwiza azotinda gukunda Tangazo yayo nukuri aranejisha gose ndamutelefone niyitaba message nasoma ntazi urukundo ndamukunda urugero. ere guramenye urukundo si ikintu gica kizugonye ni ikintu kiza bukebuke Ntegereje ko rwaje nkamukunda ko ntiwatonkunda oya. bukebuke bizogenda bizihangane Tangazo yayo. nukuri ndakwemereye yuko ngiye kugufasha Oya je ngiye kwica umuntu. hari utogukunda None watankunda ni kubera. ntawe utogukunda ico kimenye ko ntawe utogukunda Je ngiye wewe kwica n'akamaro je maze. Akamaro maze. Ngiye kwica ko watankunda. ivyo rero ntashaka kumva Je niwe Mungu nakunze kuri iyi si nawe undi nkeneye. azogutwara none kubera ko utumva yuko ari bukebuke niyo mpamvu nakubwira ati ahubwo wari kumbwira ati ngire gute ahubwo wari kunyegereza nkakubwira ivyo akunda ko arivyo turakora urumva Basi rero kandi uribuka bifashe. yuko papa wari wakunda urazi ko papa wiwe akunda wewe ivyo rero bizi kandi kudra yumvira se kubi Urumva mbarira rero mbarira ivyo rero nivyo kumbarire. umviriza papa wiwe akunda wowe ivyo urabizi kuri wewe nashaka no kumva uwundi mukobwa wewe niwe yemerewe mukazana wiwe Azobifashamo? neza cane Acha ntwara. neza n'umutima mwiza ivyoyesha kuriko je rero ivyo bivuga ukavuga ntabwo rero numiwe jewe nagana n'ibindi bintu None ko mbona umekunda rushebwa n'ukunda kubona. nturuhe Je nopfuma apfa basi simbone ndi kwisi. ushaka Simbona ari kumwe n'uwundi ushaka mukobwa. umushobora Bacika ijo. none Ushaka ushaka ibintu umushaka biza vyoroshe ikintu cose ciza ubanza kugira gute uruha niyo mpamvu ndakubwiye rero icambere na mbere wowe ukwiye kwishima yuko papa wa kudra ari wewe twese ngaho muri ino nzu ni wewe wenyine dukunda urumva ico rero aba nawe. uyu wewe mwana reka nawe ivyo oya tugeza kugushigikira Nawe none twokora nishikiwe rifo kwazi wanje. Sivyo ivyo wewe humura ivyo bimenye yuko aha muri ino nzu ntawe n'ubundi mukobwa aratumbera hano ntawe wundi hashobora kuba mufise atanu. oya ntawe uhaye we tekereza umviriza we tekereza wewe niwe dukunda kandi urabizi noneho kuza jeje yaranyumvira urumva Aramaze kumbwira ko nkunda. ndakubwiye yuko jewe nzicara nawe ndamwumvishe wowe ufite imico myiza we ntugire ubwoba tekana muzira amazi akanya urazi ko nkeneye musaza urabizi niko kuvyemera ube muramuka zanje ivyo rero ntenda kuvyemera mbere afite ico guhakana ivyo humura